Nang ripengni kattana na·a ka·tong cha·dikgenchimode, indide jrip dongaibo. Maina ua nang·ni ripeng ong·genchimode, ua nang·ko ma·sichakgen. Indiba, ua nang·ko ma·sichakja. Indide, na·a ma·sichakskabo. Maina ua nang·ni kakket ripengan ong·ja. Chanchibo nang·ni jako sona donga. Ua sonako na·a maidake dongen? A·gilsakna nikate, manderangna oprake donjawa, na·a uko simsake dongen. Apsan dake nang·ni be·en bimangba rongsa sona gitan. Unigimin nang·ni be·en bimangko na·a maidakgipa cholon bewalo dongen, uade nang·on depend ka·enga. Nang·ni team-o dingtang dingtang members donggen. Aro uako deal ka·na na·a dingtang dingtang neng·nikaniko man·gen. Problem ong·gen, skosagen. Indiba mingsako gisik ra·bo. Gatamang 50-ko jilana bate, gure manggniko jilana nambata. Maina gatade gataskako ba·aigen. Guresa gureskako ba·aigen. Je salan nang·na namgijani ong·a, ua salko gualbo. Maina ua salde nang·na namjakonba. Ua sal nang·na neng·nikaniko on·a, ua sal nang·na problem-ko on·a, ua sal nang·na pressure-ko on·a, ua sal nang·na bang·a neng·nikaniko on·a. Ua salkode gualbo. Indiba uko maming salo gualnabe. Ua sal nang·na maiko skianiko on·a. Jekon manderang chonnikenga, ukon na·a chonniknabe. Maina ukode manderangan chonnikengjokba. Indiba jekon na·a chonnikenga, uko manderang chonnikja ong·ode, on·tisa an·tangni gimin chanchiatnibo. Aro maina chonnikskenga.